Ол хайдах гынаммыт биһи физиканы үөрэтиини таһымын тупсарабытый диэн эһи толкуйдуохпутун наада. Сөп. Онон ол өттүнэн мин саныахпар биһи бу бүгүҥҥү эһиги түмсүүгүт уопсайынан обществоҕа, дьоҥҥо, норуокка туһалаах буоллун. Так, оттон Виктор Филиппович туһунан аҕыйах тыл, сойдахына буруйдаах кини Так, туох, оттон Мин олох судургутук этэбин, бүгүн ону эмиэ үрдүк трибунаҕа таҕыстахпына эмиэ хатылыаҕым. Үрдүк үһүс үйэҕэ үктэнэн баран, бу физика предметин чыпчаал бэлэмнээһиҥҥэ саҥа саҕаҕы арыйбыт киһиннэн, планканы үрдээх үрдүк таһымы таһаарбыт киһиннэн Виктор Филиппович Потапов буолар. Виктор Филиппович биһиги оскуолабытын Саха сирин Саха сиригэр сылаас хамсааһыны саҥа таһымҥа таһаарбытынан биһиги өйдүөх өйдүөх тустаахпыт бастакытынан уонна киэн туттабыт. Онон Виктор Филипповичка төрөөбүт күҥҥүнэн өссө төгүл эҕэрдэ, барыгытыгар махтал. Болҕойбут Онтон аны мин оҕолорбун сыһыаранным билигин. Ол онно бу муниципальный этап 12 сылга дылы кинигэтэ тахсыбыта. Билигин 12-ттэн 25 сылга дылы бу кинигэтэ таҕыста. Мин үөрэнээччилэрим. Кинилэр Аммаҕа тиийэннэр Олимпиада тэрийдилэр. Ол Олимпиада аата нууччалыыта «Основа будущего». Ол аата бу кинилэр дьэ ол вызов оҥордохторо дии физика олимпиада ыытаннар учууталлары даҕаны сэргэхситтилэр, оҕолору да сэргэхситтилэр. Онон бу үрдээх как раз бүгүҥҥү конференция сөптөөх хамсаныыны оҥорон кээспиттэр. Онон мин кинилэргэ махталбын тиэрдэбин. Союз Олимпиадатыгар барбыт киһи. Математикаҕа буолбатах, физикаҕа. Союз Олимпиадатыгар. Ханна баран кыттыы? Ханна куоракка? Алмата. Э, Алматаҕа баран. Ол Билигин олороммут биһиги инникибитин көрүөхтээхпит. Биһиги былаана ИРО ИПК-ҕа повышение квалификации бары учууталлар ааспыппыт. Түрдүн тантакка лопатын оҕото бар, ону оҕорон То есть он, в общем-то, после окончания учитель. Тут клавиатура, как бы она съемная, его можно не использовать. Я вот одолжил в кабинете физики стрелочки магнитные и вот магнит сам, да? Можно вот так сидеть, печатать, так ноутбук использовать. Два, улыбка. И даже вот ход решения задачи здесь визуализируется. Он, да, он это самое, я говорю, там идет и Черяевские чтения. Мы не работали в этот день. Ну, я бы как родитель сказал, что за... Ну, Георгий, это я бы сказал, что время летит очень быстро, да? Если мы останемся на этом же уровне, да, ну, например, я буду отрицать, долой, долой сотовый, да? Пособие предназначено для того, чтобы пособие рассчитано на образное мышление детей. Ну, решила я вот показать, что это вот наша школа, фотографии поместить. Потом наступление и около Прохоровки было сражение. В девятом классе это у меня будет только в этом году будет вот напечатано. По такому, ну, по такой расстановке получили вот такой например. Остальные нейронки уже очень много глючат, они очень много ошибаются. Ну, по персональным. Урочной, внеурочной работе рассказ будет из опыта работы. В нашей школе в 2014 году проводятся такие формы, как экспериментариум, доступные. Наша школа агропрофилированная, у нас имеются две теплицы зимние. На этих теплицах мы проводим исследования. Первое. Ну, здесь поэтапная работа по Гальперину. Первый раз ребенок знакомится с материалом, с помощью, это первое знакомство с помощью внешнего. Здесь на четвертом этапе уже выполняется БПР, быстропроверочная работа. На уроках физики в седьмом, седьмых-восьмых классах, которые я сам как бы использую. Да? Ну и получается у нас результаты вот такие. Мы видим, что по годам результаты. Наше пожелание, типа, материалы взяли у них, типа, с ссылкой на нашу школу. На нашу Бесплатно. Классно. Хорошо. Так, давайте мы дальше идем. Более-менее хорошо. Пишите пока другие, сейчас пока другие. Винокурова Аните Аяловне. Участника. Так, Торцев Роман Михайлович, Аргунов Афанасий Михайлович. Как нам дальше быть, по, что сделать, нужны ли физико-математические классы в таком виде, в каком они сейчас. У нас есть возможность обучить детей в высшем учебном заведении. Сейчас мы видим по стране, что только федеральным вузам выделяется наибольшее число КЦП и наибольшее финансирование. Физического образования по стране у нас запланированы. Министерство просвещения планирует оснастить кабинеты физики стандартными лабораториями, которые... Нужно это бить вообще колокола, бить навать надо. Манна куорат учууталларыгар, республика учууталларыгар бар. Уонна хэттон бес саастаах юбилейгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Элбэххэ үөрэммиппит диэххэ наада. Уонна үөрэнэбит даҕаны. Борис Борисович Буховцев. Это автор такого задачника по физике. Точнее, у меня это была первая грамота с Министерства образования Российской Федерации. Я точно помню, там министр образования РФ Блясин. Идут разговоры о том, что с будущего года объединять и физику, и информатику. Лично я против этого. Но в будущем году вот они хотят это объединить, и физику, и информатику. Но я лично это против этого. Если мы хотим удержаться, то мы должны готовить с пятого класса. Пятый, шестой, седьмой. Вот тогда у нас будет результат. Михаил Андреевич Алексеевулин, бу киһини Советский Союз народу учутала, уонна Виктор Филиппович Россия народу учутала. Главное, бүтүн долгуйан көрүн, эйиэхэ, Татьянаҕа, Рокко баарабыт, иккигитин хаашыбыт хаһыыбыт, биһиги онтон биһиги ыал, мен мамам, папам, туох этиһин доҕотторгут, вот биһиги анаашыбыт хаһыыбыт, улуохпут шылыт хаһыыбыт. Главное, долгуй бу, дьоллоох буолун, оҕобут үчүгэй этэҥҥэ буоллуннар, киэнигит үчүгэй буоллуннар. Уонна дөссө даҕаны эһиги кэнниттэн улууканнаах учууталлар сахайдар баар буоллунар диэн баар. Виктор Филиппович Потапов, Республикатааҕы лицей-интэринээт физика учуутала, Россия Федерациятын народнай учуутала, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, педагогика идэтигэр Михаил Андреевич Алексеев аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата. Оннук тэҥэ, киниэхэ биир мөлүйүөн суумалаах сертификат туттарыллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев. Бу и олимпиадаларга Виктор салалтатынан бэлэмнэнэннэр Хойуска тиийэ кыттыбыттара уонна кыайбыттара, призер буолбуттара. Уонна интэриэһинэй диэн бу үс үс уол үһүөн тутуспутунан Московскай Сталиспалов институкка үһүөн киирбиттэрэ, үһүөн бүтэрбиттэрэ, үһүөн алмааска специалист буолбуттара, үһүөн АЛРОСАҕа салайар үлэҕэ үлэлээбиттэрэ. Аан дойду таһымнаах олимпиадиктары бэлэмниир физиктартан биир аҕыйах киһиттэн бу биирдэрэ бу бүгүн манна олорор. Хомойуох иһин дьиҥэ физика, математика хайдах эрэ учуутала престииһэ түһүөх курдук математиканы, физиканы талан үөрэтэр оҕолор аҕыйах курдуктар. Хайдах эрэ бу физика, математика престииһин өрө көтөҕөрбүт эбитэ буоллар биир билиҥҥи актуальнай бу политехнизация саҥа технологиялары Россия баһылыырыгар сөптөөх хантыы таһаарарга дьоһун кылааппытын киллэриэ этибит диэн саныыбыт. Татьяна Иннокентьевна Татыйык мыыла хоһоонноро сурулларын курдук наһаа үчүгэйдик, иллээх баайдык өссө даҕаны биһигини үөрдэ-көтүтэ олоруҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Саха Республикатын Түмэнин бэрэссэдээтэлин махтала Саха Республикатын социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин туттарыллар Потапов Виктор Филипповичка. Республика ийэтигэр Михаил Андреевич Алексеев аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреатыгар Саха Республикатын Ил Түмэнин бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Дьокуускай куорат аҕа баһылыгар Евгений Николаевич Григорьевка. Класспытыр уон, уон уон биир уон кэлит. Но барытын бастаан мунчугу, онтон акылы баһар Виктор Филиппович. Өйдөммөтү өйдөтөр гына. Мин данула хан орой бүтэллэрим. Онну кудук араас-араас таһымнаах оҕолору бииргэ мунньан, барытын өйдөтөн, бары бииргэ тэҥэ хамныылларын оҥорон таһаарар буолар учуутал. Инженерный үөрэхтэрин барыта тылыныыта бу оскуола үөрэтэр бааза бу Иван Ивановичка, Виктор Филипповичка муоһу Виктор Филиппович убаастаан, таптаан тураммын баарым эйиэхэ уһун үйэлээх олоҕу бу хас биирдии учууталбын наһаа күүскэ таптыыбын, махтанабын, үйэлээх уһун олоҕу олор баҕарабын. Оннутун бары бииргэ таһыннахха Виктор Филипповичка. Дьокуускай куорат уорганын уокуругун баһылыгын ыйааҕа. Дьокуускай куорат уокуругун үөрэх сайдыытыгар кылаатын уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин баһылык грамотата уонна үрүҥ көмүс бэлиэтэ туттарыллар Потапов Виктор Филипповичка. Ытыктабыллаах Виктор Филиппович бүгүҥҥү үбүлүөйдээх үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник бэйэм ааппыттан, министерствобыт ааттыттан, хас биирдии учууталларбыт ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Бу киһи китик даҕаны айдарыллар киһи бу хайдах ол ийэтэ Онно ыалдьан үөһээ күнү кэлбэтэҕим да буоллар, кини хайдах даҕаны физмат кылааска кэлэр кыаҕа суох эбит. Билигинник уонна буолан оттон араатар басым бүгүн хайтор биэс хаһан буоларыгар уруун бытаан түбэһин эмиэ Татьяна Иннокентьевнаҕа Виктор Петрович өйөөн убаан көрөн-харайан истэн, аһатан-сиэтэн илдьэ сылдьыгар махтанан туран Республикатааҕы лицей-интэринээт физика учууталыгар, Россия Федерациятын народнай учууталыгар, Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреатыгар. Виктор Филиппович дьоҕур хамсааһын саҕалааччылартан биирдэстэрэ, онон сыллата уон ситиһиилээх үөрэнээччилэргэ Виктор Филиппович аатынан Дьоҕур муниципальнай премияны олохтуубут. Атын дьаһаллары эмиэ ылынан турабыт. Бу күһүн ити кэккэ премиялары кытта быйылгы ылбытын биһи Сентябрьскай мунньахпытын, уонна быйылгы ылбытын Виктор Филиппович юбилейыгар аныыбыт. Бүгүн бу 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүгэр үлэ үөһүгэр сылдьан бэлиэтиирбин киһи наһаа үөрэбит, онно долгуйабыт. Онно биллэн турар улахан оруоллаах саҥаспыт төрөппүт кийииппит буолар. Биһи кийииппит Татьяна Иннокентьевна иллээх, эйэлээх уонна дьоллоох буолан оттон бу кини билигин маннык үчүгэйдик кэлэн олордоҕо дии. Россия үтүөлээх учууталын аатын ылбыт народнай учууталын Олорум өссө уһуннук, өссө да үлэлээҥ, суруйуҥ. Биһиги пииницы номер один. Барыгытын сүрдээҕин таптыыбыт. Уже 48 сыл Игорь Петров математикатын олорон. Мунньахтарга, оскуола линейкаларыгар этэрин истэр этим. Саамай бастыҥ үөрэнээччилэри линейка диэн таһаараллар. Мария Ивановна бэккэ билэр. Сылын ахсын бу бүгүн ыыппыт тэрээһиммитин институт циклограмматыгар киллэрэн сылын ахсын эһигини кытта сүбэлэһэн бараммыт ыыта туруохпут диэн этэбит. Вы наша гордость и знамя всей педагогической общественности. Ону киһим үчүгэй баҕайы кумааҕыны ылан баран, тустуктары уруһуйдаан баран, маннык устуойкаҕа туттаҕына, Арсен Петрович ханна баарый, спортсмен хайдах туттаҕына тирэҕэ улаханый, бүтэһигэр кини билэр эбит барытын эпкэ эппиэттээтин диэн үөрдэн, онтон элбэх баҕа бу функциональнай киирбитин диэххэ наада. Сибикке сабытын, сирэпкэ он кистэтин, сэрэниттин тылыста. Сайылыгын ырыта, саһарҕата буруота, сандалыйан табыста. СССР народнай учуутала Михаил Андреевич мин төһө даҕаны оскуолабар мин учуутал буолбаппын диэн киниэхэ хонугу бэтэрээгэ эппитин үрдүнэн кини өтө көрөн билбит ити Галя сөпкө эттэ тоҕо элбэх уол баар этэ физикаҕа үчүгэй ол гынан баран Михаил Андреевич тоҕо миигин булан Галяны үөрэттиэбит дьэ дьикти аны убаастыыр киһи онтон миэхэ кини доҕор буолар уонна кинилиин кини бу сиртэн барыар дылы бииргэ алтыһан кэлбит киһим буолар. Уонна атын даҕаны учууталларым Николай Федорович бу билигин миигин кытта үлэлээбит кырдьаҕас коллегаларбыттан ити Мария Ивановна олорор уонна Николай Федорович Иванов. Физики подготовили ким телефону олорбут? Братым түһэрдин дуо? Бүгүн биһиги уруй айхалталларын ура хаһыыны Россия народнай учууталыгар Виктор Филиппович Потаповка уруй! Сөптү бэртү өптү бэспэттү дьэ бар өптө. Дала Антон Никита размер дьэ абытай размер эбит өптө. Дьэ бардыбыт. Дохсун ытыстыынан физмат кафедра Олох утары кэлэн тыы хайда буолбут киһини суолу биэрбэт игин диэн олох бииктэр эмиэ олох просто утары барбыт. Арай тиийэн баран саннынан анньыллыбыт үһү, киһитэ киниэхэ анньылла баран турар үһү. Оннук Виктор Потапов аан бастаан сиэркилэни көрбүт, улахан сиэркилэ. Виктор Филиппович доруобай буолуон баҕарабын, этэҥҥэ сылдьан, оҕолоро бары дьоллоох буоллуннар. Виктор Филиппович өссө даҕаны үлэлии-хамсыы сырыт, биһиэхэ федерацияны турар, аҕыйах хонуктааҕыта кэлэн, эҕэрдэлээн. Ону ону кэннэ эппиппин дьоллоох буол, доруобай буол. Татьяна Иннокентьевна олуй айтал эйиэхэ, главный киһиэхэ. Виктор Филиппович бастакы Дьиэттэн, уоттан тэйбит оҕолорго иккис иэнэ хаҕа курдук буолбут дьон этэҥҥэ эһи үөрэрин оҕолорбут сиэннэрбит на радость диэн нууччалыы Так, наш девиз – бороться! Искать, найти и не сдаваться. Хас биирдии оҕону көрөннөр бу оҕо туохха дьоҕурдааҕын кырдьык направление биэрбит Виктор Филиппович. Над океаном алые взметнутся паруса, И скрипка пропоет над океаном. Тоҕо диэтэххинэ, Татьяна Иннокентьевна уонна Виктор Филиппович кинилэр биһиэхэ ийэҕэ буолаллар. Дойдубутугар туһана балаарын диэн эппитин үрдүүбүт биһиги. Биһиги кылаас тоҕуһунус сыл выпуск уолаттарбыт геологтар. Оскуола сонунун, дьиэ сонунун, дьиэ кэргэнин сонунун куруук суруйар этэ. Ону баҕар бу 93 сылга киниэхэ олоҕор туох буолбутун санаан ылыа диэммин бу суруктарбын уларсабын. Сахалыы таҥаһа толору буоллун диэммин сахалыы камзол бэйэм маҕаһыыбыттан, кэрэ маҕаһыыбыттан сахалыы камзол бэлэхтиибин. Республиканскай лицей-интернат коллективыгар отой ис сүрэхпиттэн отой долгуйан туран өссө төгүл махтанабын. Биһиги этэргэ дылы иннибит диэки баран иһэ, баран иһиэхтээхпит. Ону бардын. Барыгытыгар махтал. Уоннаттан үбүбүөстүү сылынан бэлиэтээһиннэр буолаллар, онон 100 саабыс. Атын аны үбүбүөс сылынан аачалаах ааска хас буолар? Агуһун Агуһун сэттэ. Эһи баар буолуохха сөптөөх. Оттон биһи баар буоларбыт уустук буолуох. Онон онно тиийэн бараҥҥыт бырааһынньыкка бараҥҥыт учууталбыт илдьэ диэбитэ. Бары бырааһынньыктыа этибит диэн үөрээдим көтөөдүм диэн этэбин. Махтал эйиэхэ. Баҕарабын.